transition après la chute de Omar El-Béchir. Donc, ils étaient encore dans la rue, calmement, ils attendent. Nous allons faire le point sur cette situation avec l'invité de la rédaction maintenant, Jean-Baptiste Galopin. Il répond à Christophe Drevet. Vous êtes universitaire et spécialiste du Soudan. Ça y est, l'armée a finalement sifflé la fin de la partie. Après 4 mois d'un mouvement populaire d'une ampleur inédite, elle a donc destitué le président Omar El-Béchir. Le vice-président a également annoncé la mise en place d'un conseil de transition conduit par le militaire. La fin du règne de 30 ans d'Omar El-Béchir signifie-t-il la fin de la crise au Soudan? Qui était faite annonce une période de transition sous l'égide des militaires de 2 ans, qui est très long, et les principales composantes de l'opposition ont déjà annoncé qu'elles continueraient à manifester, à demander une transition qui soit sous l'égide de civils. Donc on s'attend que les manifestations continuent, et étant donné que le Conseil suprême a déclaré un couvre-feu ainsi que l'état d'urgence pour 3 mois, des tentatives de déloger les manifestants. Maintenant, la question va être de savoir si au-delà des forces de l'opposition mobilisées, les manifestants, qui sont sortis relativement tard dans la rue, la plus grande base des manifestants va rester dans la rue. Alors que l'armée a annoncé la libération de tous les détenus politiques, Omar El-Béchir a été arrêté. Que retenez-vous de ces 30 ans de pouvoir et de la façon dont il se termine? Écoutez, Omar El-Béchir est un politicien qui était expert en survie. Il a déjoué de nombreuses tentatives de renversement durant les années de son règne. Il a également survécu de la Cour pénale internationale ainsi qu'à la cette fois-ci, c'était une crise de trop pour lui. C'est quelqu'un qu'on va se souvenir pour ses campagnes de contre-insurrection extrêmement brutales, que ce soit au Darfour et au Kordofan du Sud, ainsi qu'au Nil Bleu. Et donc, ce ne sera pas quelqu'un qui va entrer dans les livres d'histoire. Omar El-Béchir, sous le coup du second soupçonne de crimes de guerre et de crimes contre l'humanité, va-t-il être libéré par la justice internationale? Ça paraît peu probable aujourd'hui, puisque le dirigeant qui a pris les rênes du pouvoir aujourd'hui, Awad Al-Masra, est quelqu'un qui était également soupçonné par les États-Unis d'avoir coordonné les opérations de contre-insurrection au Darfour. Il paraît donc peu probable qu'il utilise Bachir et qu'il livre Bachir à la Cour pénale internationale pour s'attirer les faveurs des pays occidentaux. La coalition qui a avec une coalition que ce soit des militaires, sécurité, qui n'ont aucun intérêt pour l'instant à livrer Bachir. Ils vont soit le maintenir en détention, soit lui trouver une porte de sortie en exil. Je pense néanmoins que la crise n'a pas atteint sa fin et que si les manifestations continuent, le Conseil suprême qui a pris le pouvoir aujourd'hui va être sous pression et va devoir faire des concessions aux manifestants. Il est possible que
rouvrir aujourd'hui. Les frontières terrestres, en revanche, vont rester fermées pour le moment.